Vinaka vakaturaga, sa tiko e valelevu i Nalolo vua na turaga na Tui Nalolo. Na yavusa levu i Vagadra. Au sa gusu keimami tiko mai na nomuni vulagi na siga levu nikua ena vakavinavinaka ena veikidavaki vakaturaga vakavanua mai kidavaki tiko kina na ilakolako vakamatanitu. Au gusudra tiko na turaga na minisita, o rau na vukevuke ni minisita, vukevuke ni minisita, na vunivola tudei, ira kece sara na ivakalesilesi. Ra yaco tiko mai nomudou dela ni soso. Au sa gusudra tiko na siga levu nikua ena tikotiko vakaturaga Nalolo, ena vakavinavinaka, ena veilagiti, ena veivakaturagataki. Au marautaka vakalevu na noqu mai tiko maliwai kemuni ena koro o Bavu. Meda mai vakadinadinataka na tubu ni wiliwili ni dau tei raisi ena yasayasa oqo. Oqo saka dua na nodratou ituvatuva na tabana ni teitei ena noda vanua. Sa balavu sara na gauna sa cici voli mai na tabana ni raisi. E se levu tu ga na tikina ena vinakati me vakavinakataki. Na kilai vinaka saka tiko e Viti na raisi e okati tu me kakana dina. E dau kena icoi na ika, dau kania vakalevu na turaga na Nadroga na kari toa. E dau ikuri tu ni kakana dina na lovo. E vakayagataki ena kakana na palau, na chop suey. Dau caka beka me rice pudding. E veivanua taucoko e Viti e laukana tiko kina na raisi. Ia, e dredre sara meda raica na veiloga ni raisi me veiganiti kei na gagadre ena noda vanua. E via 40,000 na taga, na tani, ni vosota. E via 40,000 na tani na raisi eda volia tiko mai vanua tani ena veiyabaki. Oqori e rauta ni 40 na milioni na dola eda vakayagataka na kena voli tiko mai na raisi mai na tokalau cevaceva kei Esia. Na raisi saka oqori e mai vakarautaki tiko ena noda ibe ni kana ena veisiga. Sa tubu sara tiko na iwiliwili ni vuvale era vakayagataka na raisi. E sega ni dodonu meda kurabuitaka baleta ni rawarawa na kena vakarautaki ka rawa ni tu vakadede. E tawai taga ka totolo na kena saqa. Ena yabaki sa oti, kemuni na turaga kei na marama ena vanua vakaturaga o Nalolo, era vakarautaka na dautei raisi ena noda vanua e 5,748 na tani na raisi, ka voleka ni ra vakayagataki taucoko ga ena noda vanua. 5,748 na tani. Na 5,748 na tani e rauta ga ni 13 na pasede na iwiliwili ni raisi e volitaki ena noda vanua. 13 na pasede. E 87 na pasede e voli tiko mai vanua tani. Na raisi eda vinakata na noda vanua e kau tiko mai vanua tani. E lailai sara e tei tiko na noda vanua. Me vaka ni tarai keda na revurevu ni mate levu oqo na COVID-19, e sega ni rawa ni da vakawalena na gagadre me vakalevutaki na tei raisi ena noda vanua se na tei ni kakana ena noda vanua. Na koro sa qo o Bavu e voleka sara ena tauni levu ni saravanua o Nadi, na matata vinaka saka tiko. Au vakabauta ni levu sara vei kemuni a sotava na dredre ni kena sa mai sogo na otela, a sega ni vuka na waqavuka ka sa vakanuinui na vuvale ena veivuke ni matanitu me baleti ira na vakacegui mai na cakacaka. Ia, vei kemuni na dauteitei, me vaka ni sega ni ra yaco tiko mai na dau saravanua, sa na lutu sara na isau ni kakana me vakatauvatani kei na veiyabaki sa sivi. Ia sa dodonu me da lako curuma na dredre oqori ka dodonu meda sa vakanamata ki na qele me vukei keda. Me vaka au sa dau vakaraitaka wasoma, e dina ni dau sotava tiko na dredre, eda na gadreva tiko na liga kaukauwa ni dauteitei me vakani keda tiko. O ni na mai tiko oqo ena vuku ni dua na tuvatuva ni mai tabana ni teitei ni matanitu ena dua na bisinisi e bibi vei keda. E gadrevi me laurai na tubu vakailavo ena itei oqo, ka sa mai tiko na matanitu me vukei kemuni mo ni rawata na tubu oqori. Na Bavu Communal Rice Scheme, dua saka na ituvatuva vou ni matanitu na tabana ni teitei ena nodatou tikotiko oqo e Bavu. E isevu ni sasaga me vukei ira na dauteitei me ra rawa ilavo ena vuku ni gagadre ni raisi ena noda vanua. E vakarautaka na matanitu na itei ka veivuke na kena vakarautaki na qele. E vakarautaki tale ga e dua na veiqaravi vakatokai saka tiko na We Rise Up. Na ituvatuva sa qori me vukei kemuni ena iyaya ni teitei, ke o ni vakavulici ena kena vakayagataki, o ni na vakavulici ena kena vakayagataki me rawa ni o ni kena dau ena tei raisi. E levu vei keda sa matata saka tiko, e levu vei keda e matau meda tea tale e so tale na veimataqali itei. Me vaka na dalo, na tavioka, na yaqona, eda, ni sa matata saka tiko vei kemuni na ni kena dau saka tiko kina. Ia, ni gadrevi tiko vakalevu na raisi, sa kena gauna meda na gumatua ena tei raisi. So vei keda eda se bera vakadua ni tei raisi, sa matata saka tale tiko ga ya. E caka, so beka nanuma ni cakacaka dredre. Ia na program oqo, na We Rise Up, ena tokoni kemuni ena cakacaka ni tei raisi, musu ni raisi ka rawa ni tubu mai kina. Era salavata tiko mai kei au era na ivakalesilesi ni matanitu ka ra na rawa ni sauma na nomuni vakatataro. E gadreva na matanitu me yaga na solesolevaki ni teitei ka sa vakadinadinataki ena veivanua tale eso. E 10,500 na hektea ni qele era wavoliti kemuni qo i Bavu. 10,500 na hektea sa laurai mai. Na qele levu e wavokiti kemuni tiko qo e Bavu ena gadrevi me vakayagataki na program qo me donui e rua na vula ni tatamusuki. Ena veigauna mai muri, era na vukei na dauteitei ena misini ni cakacaka ka na dikevi wasoma me laurai na tubu ena itei qo. E bibi kina na matanitu me sotava na gagadre ni lewe ni vanua e Viti me baleta na bisinisi oqo, ia e sega ni yala ga i ke, se yali ga i keri, yala ga i keri na tatadra e tiko. Ena gadrevi me tarai cake na ikanakana ni raisi e tei ena noda vanua ka sasagataki me volitaki ena Pasifika, vaka kina na veimatanitu lelevu. Ia, ni bera ni saumi na taro oqori, au gadreva meu vakamacalataka na veitokoni e vakarautaka na matanitu, ratou na tabana ni teitei, ni oti na draki ca levu eda sa vakanadakuya. Na cagi, na uca kei na waluvu e kauta mai na cagilaba o Yasa kei Ana, e vakaleqai kemuni vakalevu na dauteitei. E tuvana kina na tabacakacaka ni teitei na veivuke vei kemuni na dauteitei, vakabibi ira na dautei raisi ena Cash for Cultivation. Qo dua saka tale tiko na ituvatuva me vukea na tei raisi e Viti Levu. Kevaka o ni tei raisi ena 1 na eka, ni tei raisi ena 1 na eka na tiki ni qele, ena solia vei kemuni na tabacakacaka ni teitei na matanitu e 200 na dola. Kemuni, kevaka o ni tei raisi ena 1 na eka, ena soli vei kemuni e 200 na dola me veivuke vei kemuni. Rawarawa sara. Rawarawa sara na kena cakacakataki mo ni sikova na veivalavala ni tabacakacaka ni teitei. Voleka vei kemuni ena kena itukutuku matailalai. Qori na veivuke e vakarautaka na matanitu vei kemuni ka vaka kina na kabani ni tei raisi. Qori tale ga na ivakavakaraitaki ni veitokoni ni matanitu kei na bibi ni tabacakacaka ni teitei ena kena tarai cake na bula vakailavo na noda vanua. Tekivu ena 1 na eka, ka qai cakacakataki iko tiko vakamalua. Na kaukauwa ni ligadra na dauteitei, na kemuni saka na dauteitei, ena vaqaqacotaka na maroroi ni kakana ena noda vanua. Kau nuitaka ni oni na vakauqeti na dauteitei ena noda vanua mo ni vakayagataka na veivuke oqori. Au sa kerea me vakadewataki vakavalagi na noqu vosa me ra rogoca o vuravura na teresi e caka saka oqo e Bavu. Of Bavu. 1st April. Na veika e sa rawati ena loma ni yavusa. Melon vata kei na knife. Ladies and gentlemen, a big round of applause to the cutting of the watermelon.